Azul iselmaden d tselmadin, ha-yi daɣ didun ɣ yat temsirt n tdidaktikt n uswir amezwaru, aɣawas amaynu. Rad semdeɣ f aylli nniɣ ɣ tseddit tis snat, lliɣ ɣilad ra nella ɣ tseddit tis kraḍt, rad gis awiɣ f tferkiwin n umsawaḍ. Mklli nessen, amsawaḍ ammas uɣawas amaynu, gis tugt n tiram, rad qqimeɣ ɣ kraḍt tiram lli ganin tidslanin, neɣ lli ganin asasiya, dat tirmt n dat n usfeld, d iwnan n usfeld, ḍart n usfeld. Mklli tessnem ɣ uswir amezwaru, ar darneɣ tili tnfust ammas n tsugert, ar daɣ gis ttilint snat tnfusin ɣ kraygat tsugert, iqqan-d ad asent nesker tanfust-ad neɣ d amsawal-ad ar ittegga sous forme n tnfust, ad as nesker dat n usfeld d iwnan n usfeld d ḍart n usfeld. Llant tiram yaḍnin mac tid af rad bahra nzugz awal ɣ temsirt-ad. Ḍfrat didi. Ad nmatti s tifrkt neɣ tirmt n dat n usfeld. Rad nẓer tifrkiwin gis illan, tizemmar lli s-d-iqqan ad ilint dar unelmad, nmatti s tferkiwin lli gis illan n dat n usfeld, nẓer iwnan n usfeld, nẓer ḍart n usfeld, ɣ tgira rad awen-fkeɣ yan umedya n tfert n dat n usfeld. Tizemmar n tirmt n dat n usfeld, ad isniɣ s isnumel awlaf, ad isniɣ s unelmad isnumel awlaf, skun inelmaden turdiwin-nsen. Ad rmsen asurs n umsawaḍ. Iɣ nenna dat n usfeld أو ما يسمى بقبل الاستماع، قبل الاستماع. Ɣid tizemmar ad tfawent akk, iqqan-d ad isniɣ s unelmad awlaf, isnumel, afad ad isku turdiwin-nnes, ilmma iqqan-d ad irms asurs n umsawaḍ. Rad nẓer tifrkiwin lli llanin ammas n dat n usfeld. Tifrkt tamezwarut tastut. Tis snat, tarkda n uwlaf. Mklli s nenna tastut. Ku tirmt ar gis tili tastut. Ku yan ar iskar tastut s mklli ittannay, mklli s iẓerra tamsirt-an n umsawaḍ. Amedya, iɣ nenna darneɣ tawlaft, niɣ tasugert tamezwarut n uswir amezwaru tawja, iqqan-d ad nesker yat tastut, afad ad nsers inelmaden ɣ usurs n umsawaḍ. Zund iɣ nniɣ ad fkeɣ iseqsiten i inelmaden ɣef tewja-nsen, ɣef isem-nsen, ma isem-nsen netta, ma isem i baba-s, ma isem i yemma-s, afad ad agzen izd asurs n umsawaḍ n wass-ad iga, illa f tewja, niɣ iger n tewja s umata. Mayad ira ad awen-d-fkeɣ ammas yan umedya n tfert, ɣas t-nẓer ɣ tgira, ad nsemd tifrkiwin-nneɣ. Tifrkt tis snat, tankda n uwlaf. Ad nessenkad awlaf, tizi nna fkiɣ i inelmaden awlaf, ar t-sserseɣ ammas n tfelwit, kulci ad t-ittannay, ilmma nsers fell-as iseqsiten afad ad nagzen mad illan g uwlaf-ad. Tifrkt tis kraḍt, ad sniɣsen awlaf d usnumel-nnes, ad sniɣsen awlaf, skren-as asnumel, bimɛna weṣfen-t, ṭṭlaḥen weṣfen-t. Tis kkuẓt, ad skun turdiwin-nsen, ad skun turdiwin-nsen. Tizi lliɣ sniɣsen snumlen awlaf, inelmaden ar darsen ttilint kra n turdiwin. Ar tent-skun, ar asent-taws ad skun turdiwin-nsen xef uwlaf-ad, ma rad yawi uwlaf-ad, ma s inna Wrik ad i wad, mad isker wad i wad, ila axiri. G tgira, asefru n tguriwin n unurẓem. Tifrkt-ad, max ar nessefru tiguriwin n unurẓem? Iqqan-d ad tessnem is d aselmad, ɣ dat n usfeld, hat illa ɣur-s umsawal lli rad isker ɣ tsugert. Issen akk mad d-iwi umsawal-ad. Dars tiguriwin lli s-d-iqqan inelmaden ad tent-rmsen. Dɣi iqqan-d f uselmad ad ittaws i inelmaden ad ten-yawi s tguriwin-ad lli ganin tiguriwin n unurẓem, afad ad tent-issefru. Zund iɣ nna tawja, zund iɣ nna ar nsawal f umwan, iqqan-d aysn ma igan irim n usggwas, amwan, tagrst, kullu kra n tguriwin is d-iqqan llant ammas n umsawal, iqqan-d i uselmad ad tent-issefru, afad iɣ nzri s tefrekt tis snat n iwnan n usfeld, anelmad tizi nna ɣ a isfeld umsawal ar n-ittawes tiguriwin lli iẓra ɣ dat n usfeld, afad ad ifk yat tannayt neɣ d yat twingemt tamatut f umsawal-a. Anck-ad ad gant tferkiwin-ad s uzegzel. Rad mattiɣ s tiremt tis snat. Tiremt-ad n dat n usfeld ar ttili ɣ yan 30 n tusdidin, neɣ d 20 n tusdidin, ɛla ḥsab abeṭṭu lli nsker, lli nẓra ammas n uswir-ad amezwaru, atan gis tafim dat d iwnan. Nẓḍar ad nsenti dat n usfeld ɣ 20 n tusdidin, nkemmel f iwnan n usfeld, mayad ur iga mukris. Ra nmatti s iwnan n usfeld. Tiremt n iwnan n usfeld, dars awd nettat tizemmar, ad sfelden inelmaden i umsawal, ad rmsen amsawal, ad sawlen s ugemmay d-yusan. Tid ad igan tizemmar n iwnan n usfeld s umata. Rad nmatti s tferkiwin n iwnan n usfeld, iqqan-d ad nessen tiremt-ad is gis sin isursen. Asurs amezwaru, illa gis tastut, asfeld i umsawal, asfeld amezwaru, illa gis iseqsiten xef usurs n umsawaḍ. Tastut, mkelli nessen tastut kraygat tiremt ar gis tili, asfeld i umsawal ɣid rad ttreɣ g inelmaden ad sfelden i umsawal lli d-iwiɣ. Ad sfelden, ad t-qqraɣ, ar sfelden, niɣ iɣ dar illa kra n useggur amuṭṭan, neɣ d kra n tɣawsa, kra n l'audio, kra n lvidyu, ad sfelden. Ilmma ar akka kra n iseqsiten xef usurs n umsawaḍ i inelmaden afad ad n-rmsen. Ili usurs wis sin, asurs wis sin ar gis ittili tiferkiwin yaḍnin, asfeld wis sin i umsawal. Ar dax skarɣ yan usfeld wis sin. Sfelden tiklit tamezwarut i umsawal, ar dax sfelden umsawal tiklit tis snat. Ar ittili urmas n umsawal, ɣid ar ittili usefru, ar ttilin iseqsiten, ar ten-yakka uselmad, inelmaden ar ttran f iseqsiten, ar zriɣ f ugemmay, f tezgalin, d mayad kullu ar ittili. Ili ad sawlen s ugemmay ameddad, mkelli s-nniɣ, ad sawlen s yan ugemmay ameddad ar fell-as zrayeɣ. Ili uzray ɣ tgira n temsirt. Ad iqqan-d ad ssen iselmaden ad lli ran ad kecmen s uselmed amenzu. Tiferkiwin ad akk, hat ur gint kra n tferkiwin, mkelli s nettini, hat ar nettini tid ay llan, ur sul illi ma nskar neɣ iqqan-d aselmad ad isker timrarutin ad nit, iɣ tent ur isker han tazgilt aɣ illa. Ur d-iqqan ad nini ɣika, mac s umata, iqqan-d ad yuqqer kra n iwttasen, yuqqer kra n ilgamen lli ɣ rad skreɣ tiferkiwin ad. Zund tastut, zund asfeld i umsawal, mac ẓḍarɣ ad snefleɣ kra n tguri s tayaḍ, mayad ur gis illu mukris. Ɣikad ay iga iwnan n usfeld, rad d-sektiɣ is iga ibḍa f sin isursen, asurs amezwaru d wis sin, ɣir asurs amezwaru d wis sin, asurs amezwaru gis ittili asfeld amezwaru, asurs wis sin daɣ gis ittili asfeld wis sin i umsawal. Rad mattiɣ s tiremt tameggarut n umsawaḍ-ad, lli s nna tga tḍart n usfeld. Tḍart n usfeld, tizi lli ɣ sfelden, tella tferkt yaḍnin, tḍart n usfeld. Tḍart n usfeld dars tizemmar ad ktin amsawal, rad sektiɣ amsawal i inelmaden, ad irarn timlalin, لعب الأدوار, ad inin amsawal s tɣarast yaḍn, ad inin amsawal s tɣarast yaḍn, ɣid nẓḍar ad nini ar nfettu s tiremt yaḍnin n ufars, hati tella ammas n ubeṭṭu n tgezzumt xef semmus n imalassen. Tifrkt tamzwarut tastut, tastut n tlibda. Askti n umsawal, ar tsktiɣ inlmadn s umsawal. Urar n tmlalin, ar tili lɛib ladwar. Ili uzray xf urar n tmlalin, tizi nna ɣ a skarn inlmadn timlalin nsn mnid n imddukkal nsn. Iqqan-d f uslmad ad ittaws i inlmadn dar kra n tzgalin, yaws asn afad ad skurn niɣ d ad ssdusn amsawal nsn s tɣarast d yusan, ssmrsn isillifn d tɣawsiwin yaḍnin. S umata, mkad ad gant tfrkiwin ad n tiram n umsawaḍ s kraḍt: dat, d iwnan, d ḍart n usfld. Kraḍt ad ad nẓra ɣ tirmt n wass ad. Rad sktiɣ, is skrɣ yat tfrt tamdyat, ur tgi yat tfrt lli s d iqqan a stt iskr kuyan, mac tad tga tin dat n usfld. Tifrt ad tga tin dat n usfld. Mklli tannayem ammas n tfrt ad, hat gis aswir amzwaru, tirmt dat n usfld, tasugrt asnɣms, iger tawja, imalas, nẓḍr ad nskr uṭṭun n imalas, akud, ad nskr akud nɣ uṭṭun n tfrt, rad nskr uṭṭun n tfrt. Tizmmar ad sniɣsn inlmadn, snumln awlaf, skurn turdiwin nsn, ad rmsn asurs n umsawaḍ. Darnɣ taratsa tifrkiwin, tili tilal n uslmad d unlmad, ɣid nẓḍr ad tnt nsmun, nẓḍr ad tnt nbḍu, ur igi ḥtta kra n umukris, ilin isggurn ibidawjin, ilin s trmas ɣ tmsirt nnɣ. Rad sntkiɣ s tstut. Nenna iger iga tawja. Tastut lli ẓḍarɣ ad skreɣ, ad seqsaɣ inelmaden ɣef wassaɣen nnsen d win imarawen nnsen, win id babat-sen, am ma isem nnek, ma isem i baba-k, ma isem tabti, ma isem, tugt iseqsiten nẓḍar ad ten-nefk. Ad rarn inelmaden ɣef iseqsiten n uselmad. Ɣid inelmaden ar ttraran ɣef iseqsiten n inelmaden, ar sawalen, kuyan rad ini tamrarut-nnes. Tankda, tifrekt tis snat, tankda n wulaf. Ad ttreɣ g inelmaden ad sniɣsen awlaf, snumlen-t, sawlen s tlelli. Ɣid ar ttajjaɣ inelmaden ad sawlen s tlelli, awseɣ-asen s iseqsiten zund ma tẓerram g uwlaf, mennaw midden ad gis illan, tugt n iseqsiten yaḍnin iẓḍar uselmad ad ten-ifk. Ad fkin inelmaden timrarutin-nsen, sitgeɣ-tent. Ayyuz, ar asen-ttiniɣ ayyuz, tamrarut-nnek, ar asen-zraɣ, tugt n tɣawsiwin ẓḍarɣ ad tent-skreɣ ammas n tefrekt-ad. Tifrekt tis kraḍt, tuṣka n turdiwin. Ad skun inelmaden turdiwin-nsen. Mkelli s-nenna, tizi nna ɣ skaren asniɣes ar snumlen awlaf, hat ar darsen ttilint kra n turdiwin ar tent-ttinin ɣ ixfawen-nsen. Ɣid ẓḍarn ad tent-ttinin, awseɣ-asen ḥma ad tent-skun s iseqsiten am ma tennam, rad t-isker urikad, max, zund iɣ nniɣ, dar yat tewlaft gis kra n iwlaf, kra n iwriken, yan ar isawal d yan, wala yan ifka-yasen kra, ar as-ttiniɣ max ifka-yasen, ma s as-inna, ukan inelmaden ar ten-ttajjaɣ nettni s ixfawen-nsen, ar skaren yan uṣku n umsawal, skun turdiwin, ur ta illi umsawal, ur ta ssen ma d-iwi umsawal-nneɣ. Maca ar ten, zund iɣ tennit, ar ten gelliɣ, afad ad ten-nsers ɣ ugens n umsawal lli rad nsker ɣ tsugert-ad. Ad ncekked s umata ma illan ammas n tefrekt-ad n tuṣka n turdiwin, ilu usefru n tguriwin n unnurẓem, mkelli s-nniɣ ɣamlli, tiguriwin n unnurẓem, ad aselmad iqqan-d ad issen amsawal-nnes is gis kra n tguriwin tixatarin, iqqan-d ad tent-issefru i inelmaden. Dɣi g tefrekt-ad ar ttawseɣ i inelmaden ḥma ad rmsen tiguriwin n unnurẓem iqqnen akked usurs-ad. Ɣ ncekkad ad gant tferkiwin, isegguren, kra igat aselmad iẓḍar ad ismers isegguren nna ira. Awlaf, tiflwit, iseqsiten, isillifen, tugt n isegguren yaḍnin. Iselmaden tiselmadin, nlkem tigira n temsirt n wass-ad, tanemmirt nnun, ɣid s temsirt yaḍnin tis kkuẓt, rad gis awiɣ f tɣri d tirra, tifrkiwin n tɣri d tirra n uswir amezwaru lli d-iwi uɣawas amaynu. Tanmmirt nnun.